шестерки. Чешир. Да, слайм. Вы сажаете слайм. Yeah. Yeah. Да! Густой не демек, хою. Чыне назы татан эпсіне вереджек ашқы маңыз. Назы жағым. Хатидже, хатидже қызым, аха. Ярдым ете, ярдым етсін. Чыне бақарық назылу. Недір, ой, өлі парча парчыч. Хатидже тоқтат. Хатидже тоқтат. Хатидже ярдым ете, аха, сен өлі ес. Олар чоқтан істерідер слайм. Бір тұз ермаза бер, бір тұз керейхана, бір тұз тұзтана. Наза аунес. Аунесіне алнысы, қызым? Хатиша, сен абынау. Абынау. Кенара қойнысыны, қызым? Кенара, қалпа чөткен. Олды, ермаза аз текарам. Ермазадан текарам бер назын. Анасы теле тұз мұр. Сіз білесіңіз, олар әркін бізе слайм аққында лафетелер. Слайм, слайм, слайм. Шынде бұл слайм неге бі бүші? Біз пек мер ақ әтті, қоле назлы? Қызым, назлы о, емі шәжі? Сақыз ге бі, оле қызым? Амағыз алмай олмай. Ашамақ олмай оны. Герейхан, яшы? Ағызнан қойма олмай, ағызн алма олмай, ютмақ олмай. Оның бойлы чөзма. Хатидже, отыр еріне қызыма. Тиме Герейхан кісін қызым? Сабунен қоқуй. Керейхан слаймы әбле барық. Ве оны бұтын сопрая балабан. Яна сеуны епаджан өлі білмейм қызым. Чо зайсын оны өлі өлі қызым? Осын сопрая апышмыз қызым, ёқ? Ёқ, оны че сауырсын әбле маңыз. Ядан слаймдан не мүлкін япмаға? Не істейсін! Не істейсін, месіл, а шекелер әртүрлі, елсі не? Елсі о бөлі антистресс деген шей. Бөлі. Тұтам бұл! Бұл! Олі? Көрдіңіз балачықлар, не қадар слайм екен, пек мирақлы бүші? Бұдан ашу япмақ, чебурек. Чебурек. Ама о чебурек үсін ашамақ олмай. Керейхан, олмай шамақ ба? Яшы? Олмай, олай шамақ, олаш дегіл. Бұдықлар, біздің каналымыз, оны ұтмаңыз. Язылмаға, оле қызым? Біздің каналымызға, язылмаға, оны ұтмаңыз. Бағыңыз. Сондан не мүлкін япмая ондан? Слаймдан. Шын біз япаджақ. Әпсі бірі өзің. Қызым, абы чанақ керек ме ғалбасын, оле қызым? Шын керек олжақ. Керек олжақ? Абы кенара ал көріме. Сәнде ал Керейхан. Керейхан, сенде бер назыл татана. Шын біз япарақ бала бағымыз. Шыны назы қамур баса жақ ғалба. Оле қызым? Яқшы Керейхандан алманыз, алманыз Керейхандан. Алма, алма, қызым оны да. Керек дуартадам. Бір сымыда тұтар, бір сымыда. Ве яваш чықтан оны чөзмақ керек. Яваш пек чөзман, со пек пек. Назы, назы. Әлмас пек чез яппай. Он үшін оны яваш, назы, сіз көрінмейсі, қызым. Яқшы. Хатидже, қызым, отыр, сіз көрінмейсі, қызым. Әлмас, ой, мен Хатидже лепарасын сен. Ой, Ашқым, ашқым аңыз, Хатидже? Яваш, Хатидже. Оны яваш шықтан керек чөзіме, яваш шықтан. Дамбыр керек япыңыз. Оп, блин. Оп, мен керек салама, қызы ұмытпын, тата. Ашам, блин. А, оны да салама қоле керек. Дайма, дек, тұқты. Дегінде баса ел. Бақыңыз назылы, дүлбер назылы, елтырайдан, әлі қызым ма? Тоқты, Хатидже. Хатидже, тоқты, тоқты, назылы оны қамыр кебіп басы. Ну, керек!
Ну что, Лео Гринединес, хазам? Я ваш... О, класс, класс. Герихан тохта шинёжа. Герихан чехам тохта чекарди? Герихан шинёжа. Кордус балачихлар не хадар хуванч. Бұл бізім ен чоу бекледігіміз ойынжақ олды, өле қызым? Бар отыр, ерне. Герихан жығым отыр. Герихан жығым тоқты бұл ажығым. Вені бахаю, не дуже. Вай, назолі, да, нічі нулю. У нас он... Назолю. Я бачу, топ-ланс, топ-ланс, топ-ланс. Ага, топ-ланс. Он у яващих там чого змах, Кирі? Да, яващих там. Да, вот бы дамбур нас лыє. Де бы яващих чого зараз? Я... Ви хочете дітки? Назолі, ярні, хай... О, так, чуджик у грине, назолі, у грине дженс, у грине дженс. Яващ, а бі яващ. У Грині Дженс. Верни, он тебе пизде на плечи хранит, тебе пизде. Ой! Кордуна! А мадам была бенджакера, когда я помню. И дам была бенджакера. А при свахге были назла? Когда я была бенджакера, задела. Сон башат үстеді, башат үсте алырым, анда бар күчік сөйлері башат басқа рейді. Назды. Керек балабан. Балабан. Бұл балабан сізе, сіз оны сақырыңыз еріне, а мен башат үстелері алырым, мали, сары, ілмаз ойнар. Назды. Күчіңмен көзен жерді. Анадым. Назы, ашқама, ашқама, назы, ашқама, ашқама. Нет. Сіз білесіңіз, бұл слайм пегузе құқы. Хатичи, не басы, қызым? Ой, шыны олмаз. Абле, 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 чекір, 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 чекір. Алмаз, чекір. Я Олю с нихой ман с хазым. На зу тарафана чок чече. А у генсы Олю блисну? На зу башла. Чекали юзлер на узах чек. Чекали юзлер на зачекали с чек. Алла верно. Баш! Оля да хохуй вази? Балачихларнын севги ашламах. Ана тіліне хулахлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.